Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Zukri Falsadri. Jadi di kesempatan kali ini, guys, saya ingin membuat step, yaitu cara mengatasi batuk dengan menggunakan obat tradisional. Mau tahu gimana caranya? Simak video berikut ini. Oke, guys. Yang pertama-tama itu kalian sediakan 2 buah jeruk nipis dan 1 saset kecap kental manis. Oke, langsung saja kita mulai. Yang pertama yaitu kalian belah asam tersebut menjadi 2 bagian seperti ini. Nah, seperti ini. Setelah seperti ini, kalian lalu kalian peras dan masukkan ke gelas. Nah, setelah seperti ini, lalu kalian kasih kecap kental manis 1 sendok. Lalu kalau masukkan di sini. Setelah seperti ini, lalu kalian minum. Nah, itu tips dari saya, semoga bermanfaat. Kalian juga bisa coba di rumah. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan share video ini ya. Guys, see you next time. Bye bye.